Merhaba, herkese sağlıklı günler dilerim. Bugün sizlere Villa Kent Termal Otel'in Luxury Villa modelini tanıtacağım. Villanıza geldiğinizde sizleri ilk olarak özel otopark alanı karşılar. Dış kapıda villa numaranız yer almakta olup, kapı girişinde puf koltuk ve ayakkabılık bulunmaktadır. Oda kartınızı iç kapıya okutarak kolay ve güvenli bir şekilde villanıza giriş yapabilirsiniz. Ardından kapının yanında bulunan panele oda kartınızı takarak elektrik sistemini devreye sokabilirsiniz. Girişte yer alan vestiyer içerisinde sizler için hazırlanmış otel terlikleri, Kur'an-ı Kerim, seccade ve tesbih mevcuttur. 45 metrekarelik geniş salonda konforlu oturma grubu, internete bağlı akıllı televizyon ve oda telefonu bulunmaktadır. Oturma grubundaki 2 adet koltuk açılabilir olup yatak haline gelebilir. Televizyonun altında bulunan oda telefonu ile yüzü tuşlayarak 7/24 resepsiyona ulaşabilir. Çalışma saatleri içerisinde 200'ü tuşlayarak market ve restoran siparişlerinizi verebilirsiniz. Yüksek hızda kablosuz internetimize vatandaşlık kimlik numaranızı ve villa numaranızı yazarak bağlantı sağlayabilirsiniz. Mutfak alanında genişletilebilir 6 kişilik yemek masası, buzdolabı, bulaşık makinesi, fırın, elektrikli dörtlü ankestre ocak, 6 kişilik yemek seti, tencere tava takımları, çaycı seti, çaydanlık takımı, elektrikli cezve, yumurta haşlama makinesi ve gerekli tüm mutfak araç gereçleri bulunmaktadır. Mutfak bölümüyle bağlantılı geniş balkon, barbekü alanı, 6 kişilik masa takımı, ızgara ve yelpazesiyle mangala hazır bulunmaktadır. Ara katta veya bazı villalarda giriş katta bulunan alaturka tuvalet, çamaşır makinesi, 22 metrekarelik nostaljik şark odası, şömine sobalı oturma alanı ve size özel ayrılmış bahçeye açılan bir kapı bulunur. Geri döndüğünüzde villaya özel havuz alanına geçiş yapabilirsiniz. Havuz bölümünde 9 metrekarelik geniş termal havuz, geleneksel Osmanlı kurnası ve Türk hamamı, 4 kişilik dereceli sauna, lavabo, alafranga tuvalet, giyinme alanı ve ardından serinlemeniz için soğukluk alanı yer almaktadır. Üst katta ise 3 yatak odası bulunur. İlk odada dolap, komodin, 2 adet tek kişilik yatak ve çocuk bornozları. İkinci odada dolap, komodin, 2 adet tek kişilik yatak, yetişkin bornozları, ebeveyn banyosu, balkon ve masa sandalye. 22 metrekarelik yatak odasında ise 1 adet çift kişilik özel yatak, yetişkin bornozları, jacuzzi, akıllı televizyon, dolap, komodin, ebeveyn banyosu, balkon ve masa sandalye yer alır. Luxury Villa, 265 metrekarelik kullanım alanı, yüksek hızda internete, açılabilir koltukları ile 8 kişilik konaklama kapasitesine sahip olup, konfor ve estetiği bir araya getirerek sizlere unutulmaz bir termal tatil deneyimi sunmak için tasarlanmıştır. Bu deneyimi yaşamanız ve villalarımızı görmeniz için sizleri de otelimize bekliyoruz.